Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog los yog cov ej txim txhua leej txhua tus. Zoo siab xws li hnub no rov qab npaj tau ib txog qub dab neeg los yog keeb kwm yuav coj los tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog tsim ua kev lom zem nyob rau saum tshooj huab cua no thiab. Es yog li ntawd kuj caw kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom mloog sawv daws uas nej ho qee nkias lub me sij hawm caij nyoog uas muaj nuj nqis ntawm nej tus kheej ho tig zias rov qab los mus sib cog koom rau los mus sib cog txhawb nqa nyob rau kuv tshooj dab neeg ntawm no thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab txoj no tham ib yam nkaus li tus yawm txiv Tshuas Ntaj los yog yawg laus Tshuas Ntaj uas yog tus tham thiab piav nws txoj dab neeg los yog nws qhov kev tshwm sim no. Mas lub sij hawm ntawd xyoo 1940 nyob rau ntawm lawv lub zos Txua Zeb. Nyob rau hauv lawv lub zos Txua Zeb ntawm no muaj ob tug kwv tij, tab sis kuj tsis yog kwv tij uas yog koom niam koom txiv yug ib plab. Mas nkawd ob tug kwv tij no mas yeej ib txwm peb Hmoob ib txwm yeej tham thiab piav hais tias yeej yog ob tug kwv tij maum pham no na. Mas ob tug kwv tij no tus hlob hu ua yawg Txawj Yiam, ho tus yau no ces hu ua yawg Vaj Foom. Yawg Vaj Foom thiab yawg Txawj Yiam nkawd ob tug no mas muaj qee zaum nkawd yeej keev mus yos ua ke mus caum tsiaj tua tsiaj nruab nrag ua ke nyob rau qee lub sij hawm los yog qee zaum li ntawd. Tab sis los rau xyoo ntawd no ces tus yawg Txawj Yiam nws mus ua ib daim teb rau puag nraum lawv lub qaum zos Txua Zeb sab nraud no mas yeej deb tsawv lawm. Yog mus ko taw no ces mus txog rau nraud ces tuaj ntawm zos mus txog rau nraum teb ces tav su lawm no na. Ho nyob rau xyoo ntawd no los yeej yog ib xyoo uas yog ntuj los los nag thaum hauv xyoo kawg nkaus li thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd ces nkawd ob tug kwv tij no kuj tsis keev mus ua teb ua ke lawm. Ces tus yawg Txawj Yias no nws txawm tuaj mus ua daim teb no ces los txog lub niag caij uas nplej tab tom siav daj rhuv uas ntuj pib tu nag kiag tawm plaws rau 11 hlis nqi zog yuav mus rau 12 hlis, peb Hmoob yuav los noj peb caug ntawd. Ces tus yawg Txawj Yias nws txawm tuaj mus hlais nws cov uas nplej rau puag nraum nws daim teb nplej ntawd lauj. Ces nyob rau lub niag xyoo ntawd ces nws tib leeg tuaj mus ua daim teb ntawd rau puag nraud xwb ces ua rau uas nws tuaj mus ua daim teb ntawd ces tib tsw xwb npua teb los noj heev. Me nas me liab me dais tej no los yeej los noj nws tej nplej ntawd heev lauj. Ces hais txog kev plob yos tua tsiaj nruab nrag ces nws yeej tsis tau mus tua deb npaum li cas. Nws tsuas yog tua tej tsiaj los mus noj tej qoob loo ncig qab teb ntug teb ntawd xwb ces yeej tua pov kawg hlua ib yam li peb Hmoob hais tias txaus siab txaus ntsws no los mas. Ces lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd ces tus yawg Txawj Yias no tuaj mus hlais nws cov nplej thiab ntaus nws cov nplej tag ces twb txog kiag lub niag caij uas noj peb caug lawm lauj. Txog lub caij noj peb caug ces peb Hmoob lub sij hawm ntawd mas yog los mus noj peb caug ces yuav tau los mus npaj dej npaj taws. Vim rau qhov lub caij lub nyoog ntawd peb Hmoob tej niam tej txiv peb tsis tau muaj tsheb los mus siv rau lub cuab lub yig. Peb tsuas siv tej nyuj tej twm tej nees thauj nra muab twm luag taws coj los rauv ua tawm peb caug ntawd xwb. Ces yog li ntawd tus yawg Txawj Yias no nws thiaj muab nws cov qoob loo sau cia rau tom txhab ces cab nees cab nyuj tuaj mus thauj tau ib ob nyuag fij coj los mus tuav tau ib ob nyuag ntav hnab tsaj ntawd coj los npaj noj peb caug ntawd xwb. Ces xyoo ntawd noj peb caug nyob rau lub xyoo ntawd kiag ces peb Hmoob thaum ub mas txoj kev noj peb caug mas lawv muaj muab npua, cov npua tsiab loj loj ntawd tua noj. Ces muaj qee leej no mas yeej tua npua tsiab coj los noj ua zaub noj tsam ib chim muaj kwv tij neej tsa tuaj tsis muaj zaub noj tej ntawd thiab xwb. Ho muaj qee leej no ces yeej tua npua tsiab noj ua plig rau tsev neeg sawv daws. Ces xyoo ntawd tus yawg Txawj Yias ntawm no nws txawm tua ib tug npua thiab muab tau uas muaj xya yim tus qaib ntawd coj los hu plig lawv tsev neeg muaj xya yim leej ntawd. Ces muab coj los mus hu plig ces yeej hu ib tug neeg mas ib tug qaib, ib tug neeg mas ib tug qaib. Yog txawm yias nkawd ob tug niam txiv laus los yeej hu ib leeg ib tug qaib, ho cov me tub me nyuam cov nyab los yeej hu ib leeg ib tug qaib. Ces ua cas thaum cov kwv tij zej zog sawv daws lawv tuaj tua npua tag, hu plig zaum ib tag los mus rau zaum ob, uas yog muab tus qaib vom siav los yog cov qaib vom siav ntawd tag, ces yuav npaj los mus ua plig khi tes ntawd ces lawv txawm los mus saib ko taw qaib. Lawv los mus saib ko taw qaib ces saib saib txog tus yawg Txawj Yias thiab niam pog Txawj Yias nkawd ob tug mas, niam pog Txawj Yias tus no mas zoo nkauj, niam pog Txawj Yias tus mas zoo nkauj tsis ua li cas. Tab sis yawg Txawj Yias tus no ces ua cas ko taw qaib phem no na. Ko taw qaib mas ob sab ko taw qaib mas yeej sib nkhaus nkhoo los mus sib cob nkaus sib tsuab hlo li ntag. Qhov no mas raws li tus tham thiab piav uas yog nws tham xwb no los mas. Ces ob sab ko taw qaib tsis zoo, sib tsuab sib khawm, sib tsuab khov khov tas zog. Ces thaum ntawd cov niam cov txiv lawv kuj muaj ob peb leeg, cov paub kev cai dab qhuas los kuj yeej paub, ho cov tsis paub los kuj yeej tsis paub. Ces cov paub kev cai dab qhuas ces lawv kuj hais tias, yog ko taw qaib phem tsawv li no ces noj peb caug tag mas txhob rawm maj mus ua liaj ua teb dab tsi, yuav tau npaj ua ib thaj neeb ua rau tus yawg Txawj Yias ntawm no tso, vim rau qhov ko taw qaib muaj ntsis phem, ces txhob rawm maj mus ua liaj ua teb, yawg los kuj yog ib tug txiv tsev thiab, ces kav tsij npaj ib qho neeb ua rau yawg Txawj Yias no tso. Ho muaj qee leej uas yog cov niag hluas, cov niag phom moj tsis paub dab tsi ntawd no ces lawv txawm hais li no, niag ko taw qaib no niam yuav muaj laij dab tsi? Niag ko taw qaib no ces tom ob sab niag sib tsuab li no los yuav tau hlob hnyuv kauv hnyuv dais hnyuv npua xwb los mas. Rau qhov ob sab niag ko taw qaib sib tsuab li no ces yawg mas yawg niag mam mam nqaij ces yuav mam nqaij xyoo no xyoo tshiab tuaj ces yawg mus ua teb rau tod ces yawg tib leeg xwb ces yuav muab cov niag twm npua teb tod lob hnyuv xwb nyaj tsis muaj dab tsi. Cov niag hluas ib nrab niag rau cov niag nrab neej ces lawv txawm sib dag zom zaws li no, sib tham ntsuag qees li no thiab no na. Ces lawv txawm sib tham li no ces kuj cia li los mus ua plig rau yawg Tooj Yias lawv tsev neeg los yog yawg Txawj Yias lawv tsev neeg ntawm no. Ces ua plig rau lawv tsev neeg no tag ces thaum ua plig rau lawv tsev neeg no tag ntawd, ces yawg uas Tooj Yias ntawm no no mas nws yeej muaj ib tug tij laug hlob yeej paub kev cai dab qhuas coj tag nrho lawv pab kwv tij no thiab. Ces yawg txawm rub uas yawg Tooj Yias thiab yawg Tooj Yias tus poj niam thiab tus tub hlob los hais tias, ua no na, twb yeej uas ua plig tag lawm tab sis zoo nkaus li ko taw qaib tsis tshua zoo nkauj ces xyoo no yog nej yuav rov qab mus ua teb rau puag tom nej cov teb nplej no ces mus ces yuav mus ntev lawm. Ces ib nyuag tos me ntsis kom caiv dab peb caug no tag es cov txiv neeb, lawv muaj ob peb tug txiv neeb laus nyob rau hauv zos hauv no, kom lawv ua neeb tos qhua, tso nej nqa qaib mus qhib yeem kiag na, nqa qaib mus qhib yeem kiag tso kom tuaj ua ib thaj neeb rau koj txiv tso, yuav mus qhov twg mam mus. Txawm hais li no rau niam pog Tooj Yias thiab niam pog Tooj Yias tus tub hlob uas yawg Tooj Yias nkawd tus tub hlob li no ces hais tag xwb ces txawm sawv mus tsev lawm. Ces nkawd ob tug uas niam tub los nkawd kuj teb hais tias ua li ntawd, yog koj ua niam ua txiv los yog ua kwv tij koj twb hais li ntawd thiab ces mam ua raws li koj hais. Ces tsuas yog sib tham li ntawd tag ces dhau qhov ntawd los mus ces peb Hmoob noj peb caug ntawd mas caiv txog xiab plaub xiab tsib ntawd. Caiv txog xiab plaub xiab tsib ces cov txiv neeb yeej tso qhua zom zaws, tos qhua zom zaws rov qab los lawm. Tos qhua zom zaws rov qab los ces yawg Tooj Yias tus poj niam txawm tias, Ab, koj txiv laus, noj peb caug tag li no lawm thiab ces ua li no na, ua li no peb yuav rov qab mus ua teb rau puag tom peb cov nyuag teb nplej puag tod ces peb mus ces deb lawm. Deb lawm ces txhob rawm maj, txhob rawm maj tso uas pais thov hlob tso kom hlob tuaj ua ib qho neeb rau koj tso. Ua cas thaum peb caug peb muab cov niag qaib coj los hu plig ntawd koj niag ko taw qaib tsis tshua zoo nkauj. Ces peb mus kom hlob tuaj ua ib qho neeb rau koj tso peb mam mus ua teb, tsam mus ua teb ces yuav mus ntev, yuav mus nyob tom teb ntev, ces peb txhob rawm maj mus. Txawm hais li no rau yawg Tooj Yias, Yawg Tooj Yam txawm hais rau pog Tooj Yam tias, Ab, koj niam, niag ko taw qaib ntawd niag muaj laij dab tsi na? Niag ko taw qaib ntawd tej zaum niag nyaj tsis muaj laij dab tsi, txhob ua kev ntshai, txhob ua kev txhawj dab tsi os. Twb ua plig tag, twb kom tej niam tej txiv lawv tuaj khi ib leej txoj hlua, lawv twb tuaj ntuas tej phem tej tsis zoo cheb tej tsis zoo tag pov tseg lawm, nyaj tsis muaj dab tsi. Tshuav kuv ob peb tug niag poj qaib dib thiab ob peb tug niag lau qaib dib nyob tom teb thiab, nrog rau ob peb tug niag poj qaib Hmoob nyob tom teb tsam ib chim los tau ob peb nyuag hnub no lawm ces cov niag qaib ntawd tsis tau luag, ces yuav pais xyuas cov nyuag qaib ntawd ib nyuag hmos tso. Yawg Tooj Yam txawm hais li no rau niam pog Tooj Yam ces niam pog Tooj Yam tias, Cov niag qaib thiab ces kav liam, txhob rawm maj mus, hlob lawv twb hais li ntawd thiab ces nrhiav qhov neeb ua koj tso peb mam mus. Ces yawg Tooj Yam txawm tias, Tej qhov ntawd nyaj tsis muaj dab tsi, nyaj tsis muaj dab tsi ces neeb los lawv twb tsis tau tuaj ua thiab twb tsis tau mus nrhiav leej txiv neeb ces kuv mus xyuas qaib zoj tso, yog laum neeb ces ntshe yuav li ob peb hnub tom ntej no ntxiv mam li tau tuaj mus rau tom teb tsam ib chim kuv cov qaib ploj tag lawm. Yawg Tooj Yam mas nyiam nyiam dib qaib qus thiab no, ces nws txawm yuav cov niag qaib dib, muaj peb plaub tug niag poj qaib dib thiab ob peb tug niag lau qaib dib nyob tom teb thiab. Ces los tsev li ntawd lawm ces yawg Tooj Yam txawm muab cov niag qaib ntawd tso rau tom teb thiab no na. Ces thaum yawg Tooj Yam hais li no ces niam pog Tooj Yam cheem li cas los tsis laib lauj, cheem npaum cas los tsis laib yawg Tooj Yam li lauj. Li cas los yawg Tooj Yam yuav tuaj mus xwb xwb li. Yog yuav ua los ces yawg Tooj Yam tuaj mus xyuas yawg Tooj Yam cov qaib ntawd ib ntsug los tso mam los ua. Ces yawg Tooj Yam txawm hais li no rau niam pog Tooj Yam ces niam pog Tooj Yam tseem cheem tsis laib ces niam pog Tooj Yam thiaj hais rau niam pog Tooj Yam tus tub hlob uas Lwm hais tias, Tub Lwm, yog li cas los koj txiv yuav mus xyuas qaib ces koj ua koj txiv luag na, neeg tseem tsis tau mus liaj mus teb thiab, ces koj txiv yuav mus xyuas qaib tom teb no ces koj ua koj txiv luag tso neb mus zov ib hmos tej ntawd tseem neb los. Txawm hais li no rau uas yawg Tooj Yam thiab yawg Tooj Yam tus tub Lwm ntawd. Ces nkawd ob tug txiv tub nkawd txawm ntim tsuag tsuag nra ces nkawd txawm tuaj lawm no na. Tuaj ces yawg Tooj Yam mas yawg yeej kwv yawg rab nyuag phom uas yog Hmoob yawg rab phom tua tua tsiaj ntawd. Tiam sis yawg Tooj Yam tus tub hlob uas Lwm ntawd no ces yawg tsis kwv phom dab tsi li, yawg tsuas ev lub kawm, es cov nyuag mov su rau nraum lub nyuag kawm ces yawg Tooj Yam kwv rab nyuag phom ces cev qhuav nquas ev lub nyuag hnab phom ntawd tuaj lawm xwb. Thaum yawg Tooj Yam cev qhuav nquas ev lub nyuag hnab phom ntawd tuaj lawm xwb ces ob tug txiv tub txawm tuaj lawm. Ces thaum yawg Tooj Yam nkawd sawv kev tuaj mus txog rau puag tim ntug so ces lawv muaj ib tug txiv ntxawm nyob ntawm lawv zos ntawd hu ua yawg Txhiaj Kaub no. Ces tus yawg Txhiaj Kaub ntawd ntsia yawg Tooj Yam nkawd tug txiv tub tuaj mus, yawg mas yawg mus txiav taws los nyob rau pem ncauj ke, ob tug txiv tub mas tuaj nram no tuaj rau pem ntug zos. Ces tus yawg Txhiaj Kaub ntawd tseem los so rau pem qaum zos no los mas lub nyuag pob zeb ntawd, lawv lub nyuag pob zeb so pob zeb so no ces yawg tseem los so rau pem ces ob niag uas txiv tub tuaj nram no tuaj ces niag leej txiv ua ntej tus tub lawv qab. Ces ua cas tus yawg Txhiaj Kaub ntawd nyob pem ntsia yawg Tooj Yam tuaj mus ces yawg Tooj Yam yeej caij ib tug txiv nees dawb paug puag rawv ib tug lau qaib ntawm qhov tso no na, puag rawv ib tug lau qaib ntawm qhov tso. Tus txiv nees yeej dawb paug puag rawv tus lau qaib ntawm qhov tso, ncaj nraim tuaj lawm li ntag na, tuaj lawm, tuaj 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 ze zus ze zus tus yawg Txhiaj Kaub ntawd. Thaum tuaj ze ze tus yawg Txhiaj Kaub ntawd ces yawg Txhiaj Kaub thiaj li ib nyuag mos qhov muag saib zoo zoo na ua cas zoo nkaus li cia li ploj pliag tam sim ntawd ces hloov kiag los mus ploj ntais tus txiv nees thiab tus uas yawg Tooj Yam cev khaub ncaws dawb paug puag tus qaib ntawm qhov tso pom yawg Tooj Yam muab rab nyuag phom Hmoob khuab rau saum xub pwg kwv rab niag tas zoj tas zas xyus xyus tuaj txog ntawd. Ces Txhiaj Kaub txawm tias, Ub, kwv Tooj Yam, ua cas neb txawm sim yuav mus teb los yog neb yuav mus dab tsi es neb ho sawv sim ob tug txiv tub tuaj du duam txog ntawm no na? Txawm hais li no rau yawg Tooj Yam. Yawg Tooj Yam txawm tias, Hlob Txhiaj Kaub, wb yuav tuaj mus xyuas ob niag lau qaib dib thiab ob niag poj qaib dib rau puag nraum teb los tau ob peb hnub no lawm. Yuav tuaj mus xyuas ob niag lau qaib dib thiab ob niag poj qaib dib nraum teb tsam tsis nyob lawm. Txawm hais li no rau uas yawg Txhiaj Kaub, yawg Txhiaj Kaub tias, Niag twb lig tav su nrig li no lawm es neb mus txog nraud tsaus ntuj lawm tsam ib chim los tsis tau ces kav liam puas chawj mas tag kis mam mus. Mus yuav tau mus pw tsam no lig lawm. Hais li no rau yawg Tooj Yam. Yawg Tooj Yam txawm teb hais tias, Tuaj ces yuav tuaj mus nrog ob niag lau qaib ntawd pw ib hmo, ua ob lau qaib ntawd luag. Tag kis tso wb mam los, wb twb ob leeg ob txiv tub ces nyaj tsis muaj dab tsi thiab ces mus pw ib hmo nraum teb tag kis mam los. Txawm teb li no rau yawg Txhiaj Kaub ces Txhiaj Kaub txawm tias, Ub, lig lawm ces cia mus rov qab xwb mas. Hnub niag caij no los neeg twb tsis tau mus liaj mus teb, tsis tag li ntawd los hnub i twb ua qhov nyuag plig rau nej, tsev nyuag neeg zoo nkaus li koj niag ko taw qab phem thiab mus, ces yuav mus pw ob peb nyuag hmo no ces txhob rawm maj, tag kis mus nyuag hnub rov qab xwb, mus xyuas tej nyuag qaib ces rov los ua ib qho neeb rau koj tso. Hlob, wb twb npaj tuaj ces tag kis wb los xwb, wb mus zov ib hmo tej ntawd ces wb los xwb os, tag kis wb los xwb. Txawm hais li no rau uas tus yawg Txhiaj Kaub. Tab sis tos tus yawg Txhiaj Kaub hais ntau yam thiab cheem tus kwv uas Tooj Yias no no mas, tus yawg Txhiaj Kaub yeej pom txawv txawv no na, yeej pom txawv txawv tib tug hnav cev khaub ncaws dawb paug caij tug txiv neem dawb, nqa tus qaib ntawm qhov tso, tus niag ntsej muag ces yeej ua tus niag ntsej muag dub nciab no. Ces Txhiaj Kaub txawm npab ua cas niag kwv Tooj Yias ntawd txawv tas npaum li ne, yog kuv qhov muag daj es tawm los rau no hnyav hnyav es kuv qhov muag daj qhov muag laim los yog ua li cas, ua cas kuv cia li pom txawv ua luaj. Yawg txawm xav tau li no rau hauv siab ces ob niag lawm dhau ces tus yawg Txhiaj Kaub ntawd txawm los rau tim tsev. Los txog tim tsev ces txo khib nyuag taws rau nraum lub taws tag. Txo khib nyuag taws ntawd tag ces los txog hauv tsev ces txawm los tham rau nws poj niam tias, Ab koj niam, ua cas zoo nkaus li kuv los txog pem kev pob zeb so pem kuv so pom kwv Tooj Yias nkawd tuaj mus. Saib kwv Tooj Yias mas tus niag dawb paug dawb paug caij tus niag nees nqa tus niag qaib qaim rawv ntawm qhov tso tiag. Tab sis ua cas tuaj tuaj txog kuv ho yog nkawd ob tug niag txiv tub xwb, ntshe kuv qhov muag xeb qhov muag daj xwb tiag. Ces niam uas Txhiaj Kaub txawm tias, Ab, es hnub i twb hais tias nej mus ua plig rau lawv es txiv Tooj Yias ko taw qaib phem ne, ua cas es ho tsis ua neeb rau txawm siv mus teb? Txawm sib tham li no ces niag tij laug uas Txhiaj Kaub txawm tias, Ab, kuv twb cheem cheem tab sis kwv Tooj Yias ho yuav mus no ces mus zov ib hmo tag kis los, nkawd ob tug txiv tub mus tej zaum tag kis nyaj yuav los. Ob niag txawm sib tham li no na, ob niag txawm sib tham zoj li no ces txawm tso tseg li ntawd lawm ces yeej tsis tau mus tham rau leej twg, tsis tau mus piav rau tus sab nraud li thiab no na. Ces ua cas hmo ntawd ces tus yawg uas Txhiaj Kaub ntawd li txawm ntaus ib tug npau suav pom yawg Tooj Yias los hais tias, Ub, tij laug, nag hmo koj cheem cheem li ntawd, kuv tuaj lawm dhau lawm es kuv mus tej zaum kuv yuav tsis los na. Kuv twb mus txog puag pem kuv rov qab los khuj koj. Kuv mus tej zaum kuv yuav tsis los lawm os, kuv tsis los kuv lawm. Kwv tij ces kuv los khuj koj li ntawd, kuv mus pw tom teb tod ces tej zaum kuv nyob tom teb tod kuv lawm kuv yuav tsis los lawm. Es qhia koj li ntawd. Tsim los ces ub, qaib twb quas quas, neeg twb sawv los mus ua ua tshais, tej tus twb los tuav cos dig dawg dig dawg dig dawg lawm no na. Xav xav ces ua cas lam cia li ntaus niag npau suav li ntawd thiab. Ntaus niag npau suav li ntawd thiab ces ib nyuag pliag pom kev zog mus tham rau niam Tooj Yias kom niam ntxawm Tooj Yias nrhiav qho neeb ua rau uas niag uas txiv Tooj Yias ntawd lauj. Ces ib pliag ntawd ncaj nraim tuaj txog rau nram niag txiv ntxawm uas Tooj Yias los yog niag kwv Tooj Yias tsev ces Tooj hais rau niag niam ntxawm Tooj Yias tias, Ab niam ntxawm, tham rau koj es ua cas zoo li kuv npau suav pom kwv Tooj Yias los, es kwv Tooj Yias mus nraum teb no es nag hmo kuv ntsib pem mus pw no mus pw tsawg hmo. Ab, ob niag txiv tub mus ib nyuag hmo xwb mus saib qaib xwb ces ob niag yuav rov los no. Yog li ntawd ces rov qab los tso nrhiav qho neeb ua rau ua cas zoo nkaus li kuv ntaus ib tug niag kub hnyiab phem phem thiab nag hmo kuv pom txiv Tooj Yias tuaj mus zoo nkaus txiv Tooj Yias txawv txawv ces nws los no ces nrhiav nyuag qhov neeb tso ua nyuag qhov neeb rau, rau qhov tias txiv Tooj Yias niag taw ntau ntau plob yos hav zoov heev. Ces niam ntxawm Tooj Yias tias, Ab, kuv twb tias kom txhob pais, ua ib qho neeb rau nws tso mam mus no tab sis nws pheej yuav pais no nws mus nws xwb no mas. Txawm hais li no tag xwb ces ob niag txawm sib tham sib tham li no. Niag tij laug uas ntawd txawm rov qab los rau pem tsev lawm. Rov los rau pem tsev ces ob niam ntxawm Tooj Yias txawm ntxhov siab lauj, zoo nkaus li tuaj tham tag li ntawd ces ntxhov ntxhov siab tas zog, tsis qab siab li ntag. Ces ntxawm Tooj Yias txawm nqa tau ib teg nyuag xyab mus rau puag tim lawv ib tug hlob uas Txawj Toog. Mus txog tim hlob Txawj Toog mus kom hlob Txawj Toog txhob mus dab tsi tso, tag kis tso yuav ua ib qho neeb rau uas niag kwv Tooj Yias ntawd tso kwv Tooj Yias los no ces yuav ua ib qho neeb rau kwv Tooj Yias. Mas niag hlob Txawj Toog ntawd mas nws txawj txawj saib yaig na, txawj saib yaig ces niag hlob Txawj Toog ntawd txawm saib saib tag, hlob Txawj Toog txawm tias, Niam ntxawm lauj, Koj tuaj no niag tsis thwj caij nyoog lawm thiab, tsis thwj caij nyoog lawm. Yog koj kom kuv ua neeb rau kwv uas Tooj Yias no mas lub sij hawm no mas tsis yog lub sij hawm zoo lawm, ces tej zaum kuv yuav tsis ua na. Ces koj rov qab mus, yog hais tias koj yuav kom kuv ua neeb rau kwv Tooj Yias no mas koj tsum suav caij nyoog siv sij hawm kom zoo mas kuv mam ua na. Tag kis sawv ntxov mas koj tuaj ntxov ntxov kom uas peb txhob tau noj tshais ces kuv mam mus ua, ho yog koj tuaj lig li no ces ntshe kuv yuav tsis lees ua koj thaj neeb. Yog lees los ntshe mus ua koj thaj neeb tsis kawg paus kawg ntsis, ces kuv yuav tsis ua koj thaj neeb. Txawm hais tus niag nyob no rau li niam ntxawm Tooj Yias. Ces ntxawm Tooj Yias txawm tias ua li ntawd, yog li ntawd no los tag kis tso kuv mam tuaj. Ces txawm cia li rov qab lawm. Ces niag ntxawm Tooj Yias rov qab los mus tsev ces ua cas rov qab los mus txog rau tim niag uas tij laug uas ntawd qab tsag, ntsia ntsoov rau tim niag niam uas Tooj Yias lawv qab tsag. Ua cas pom los pem qaum tsev los ces yeej ntsia ces yeej yog kiag nws tus txiv uas Tooj Yias ntag tib tug ntsej muag o o xiav xiav dub dub hnav ces khaub ncaws dawb paug ncaj nraim los mus rau ntawm lawv tsev, ntsia mas yeej yog nws tus txiv uas Tooj Yias ntawd ntag. Tab sis ua cas ntsia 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 los ces cia li ho tsis los rau pem qhov rooj txuas los, cia li los rau nram qhov rooj tag, nkag ntawm qhov rooj tag ua hauv tsev lawm. Ces maj nrawm nroos tias, Ab, ua cas thaub ntawd es nag hmo nws pais twb tsis yog hnav ces khaub ncaws ntawd, hnav ces khaub ncaws Hmoob sav, ua cas es nws los nws hnav ces khaub ncaws dawb paug ntawd es yog nws mus nqa cov khaub ncaws ntawd qhov twg los hnav? Khiav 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 los txog ntua ntawm qhov rooj, qhib plho qhov rooj ces tshuav ob niag me nyuam ua si ntawm tag. Ob niag me nyuam ua si ntawm tag ces txawm los hais rau ob niag me nyuam tias, Me naib, zoo twb pom koj txiv los, tsis yog koj txiv los los? Ob niag me nyuam tias, Tsis pom leej twg los a. Ob niag me nyuam txhoov txhoov cov niag taub thiab cov niag qos phuam laj rau ntawm tag ntawd ces tias, Txhob txhoov txhoov cov niag qos ntawm ne, muab cia zoo nkaus koj txiv twb los ne. Xauj zoj hauv txaj tsis pom, xauj zoj tom niag kub kauv uas kuv khuam rab nyuag phom Hmoob ntawd kuj tsis pom, muab rab nyuag phom Hmoob khuam twg ces tej zaum qhov muag daj xwb ua cas. Xav tau ntau yam ces txhawj xeeb txog rau hauv lub siab ces ncaj qha rau tim tus hlob. Mus tham tsuag tsuag piav rau tus hlob ces tus hlob tias, Ab, tej zaum hnub no nkawd nyaj yuav los ces ib pliag nkawd los tso mam nrhiav neeb rau. Tus hlob los nws yeej pom cov teeb meem txawv txawv uas nag hmo nws pom ob tug txiv tub tuaj mus li ntawd thiab no na. Ces qhov no yuav rov qab los mus tham piav txog uas qhov ob tug txiv tub thaum tuaj mus lawm es ho zoo li cas. Ces nkawd tuaj mus txog rau tom teb ces xyoo ntawd tus tij laug hlob uas yog yawg Vaj Foom ntawd, yawg ho tuaj mus xyuas teb thiab ces yawg tab tom tuaj mus xyuas teb los txog rau tom nkawd teb. Ces tuaj mus sib ntsib rau tod thaum no mas kuj lig tsawv lawm. Ntshe yuav muaj moos mas nyob rau thaj tsam li npaim 2 moos lawm no los mas. Ces tus tij laug Vaj Foom no nws txawm tuaj mus yos ces nws pom ib lub poov no na. Pom lub poov, lub poov ntawd mas yeej nyob tsis deb ntawm tus uas kwv Tooj Yias ntawd daim teb ntawd rau nraud li ob peb lub roob mus ntshe li ib xuab moos ntau xwb ces yeej txog lawm. Yawg tuaj mus xyuas teb thiab nws ho tuaj mus yos pom lub poov ntawd ces txawm los sib ntsib sib tham tias, Ub, xyoo no koj daim teb no koj tau nplej npaum cas? Ces niag kwv Tooj Yias tias, Ub, kuv daim teb no ntsu nplej kawg nkaus li, xyoo no ces tau muaj xya yim caum hnab kiag li ntag. Txawm sib tham sib tham sib tham li no ces ob tug txawm sib tham ces niag tij laug uas Vaj Foom txawm hais rau niag kwv Tooj Yias tias, Ub, koj tuaj teb ntawm no, koj puas tau mus zov lub nyuag poov puag nraum qab roob puag nraud puas muaj tsiaj li cas? Ces niag kwv Tooj Yias txawm tias, Ub, kuv thab niam tau mus txog puag nraud es koj mus nraud muaj ib lub nyuag poov los? Ub, kuv mus nraud muaj ib lub nyuag poov tsiaj mas haum kawg li, tab sis tsis paub tias lub poov ntawd mus zov puas yuav ntsib tsiaj los tsis ntsib tsiaj, puas yuav muaj tsiaj los los tsis muaj tsiaj los. Lub nyuag poov teb chaws no es xyov hav zoov loj loj li no hav zoov puas qia dub. Txawm sib tham li no no na. Sib tham li no ces tus tij laug uas Vaj Foom no txawm tham li ntawd ces tus kwv uas Tooj Yias txawm tias, Ub, teb chaws no niag hav zoov lam loj hav zoov lam dav li no xwb tab sis niag hav zoov tsis qia dub kiag tij laug. Yog koj pom poov ces wb kuj mus zov, wb mus zov tso, tag kis wb mam los. Yog koj mus tsev los yeej tsis ua dab tsi ces wb kuj mus zov tag kis peb mam ua ke mus tsev. Txawm sib tham li no ces niag tij laug Vaj Foom tias, Ab, seb puas mus xwb, mus ces mus xwb as, yeej tsis ua dab tsi thiab. Ces ob niag txawm sib yaum sib tham li no ces ncaj qha rau tom tsev teb ces mus txog ces mus noj tsuag tsuag nyuag qhov su, thaum no mas lig hnub twb qaij hlo npaim 2 moos zaj ntawd. Ces niag tub thiab niag txiv uas Tooj Yias nkawd ob tug txiv tub ces niag txiv Tooj Yias txawm hais tias, Tub, Koj nyob ntawm no koj xyuas cov qaib, cov qaib twb tseem nyob tag ces ib chim saib seb cov qaib pw qhov twg rau qhov twg, seb cov qaib pw li cas tso hlob uas Vaj Foom wb pais zov poos ib chim wb los. Ob tug kwv tij nkawd sib tham li no. Ces ob tug txawm npaj ces sawv sim na, sawv sim ces tawm taw ntsos ntawm teb ntawd tuaj rau tim ntug teb ces tuaj lawm. Ces raws li tus tub uas ntsia thiab tus tub pom mas tuaj mus xwb ces yeej pom tus leej txiv uas yawg Tooj Yias ntawd txawv txawv, yeej pom ib chim yog nws txiv ib chim yog tib tug niag uas zoo li niag tuag lawm no na. Ces yeej pom txawv txawv li no ces tus tub yeej poob poob siab tab sis tuaj lawm ces yeej tuaj mus yos lawm ces dhau ntug teb rau tim ntug teb lawm ces kav liam puam chawj ib chim nyaj yuav los ib tag hmo twb ob leeg lawm ces nyaj yuav ua ke los ua ke mus. Ob tug txawm ncaj qha rau tim ntug teb ces sib tham ploj los pem ntug teb ntsiag suab lawm. Ntsiag zoj suab ib pliag xwb ces ua cas txawm hnov hu hu no na, hnov pheej hu hu tim ntug teb. Pheej hu hu tim ntug teb yeej yog yawg Tooj Yias lub suab ntag no na, raws li tus tub tham na, yog yawg Tooj Yias lub suab ntag. Ua cas pheej hu hu pas rau tim ntug teb mus mloog ho ntsiag lawm, mus mloog ho ntsiag lawm. Ua cas yeej yog kuv txiv ntag, tab sis ua cas hu hu ntsiag hu ntsiag li no lawm yog ua cas? Mloog mloog ntsiag lawm, tej zaum hlob nkawd twb pais muaj khub ces nyaj ib chim hlob nkawd ua ke los tej zaum nyaj tsis yog sab ntsej tej ntawd xwb. Ces tus tub nyob nyob txog rau qhov tsaus ntuj na, qhov no mas yog qhov nyob ntawm teb os, txog rau qhov tsaus ntuj ces tus tub pw. Pw ces tus tub pw txog rau qhov uas ib tag hmo kiag ntawd ces yeej tsis tsaug zog ua kuj khuav kuj khuav xwb. Ces yeej tsis tsaug zog ces txog rau qhov ib tag hmo ntawd ces tus tub txawm ntawd ib tug npau suav thaum tus tub looj hlias, hnov leej txiv dig dawg dig dawg dig dawg no los nraum qhov rooj los txog ntua hauv tsev tib tug ntshav liab vog kws rau rab nyuag phom Hmoob. Txawm hais tias, Tub, sawv, sawv, kuv sab dhau lawm, sawv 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 sawv, zaum no ntshe kuv tsis zoo lauj. Ces tus tub ntshai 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 tus niag leej txiv cov nyuag ntshav ntawd ces tsim dheev tam sim ntawd ces ob peb vuag ces hu hu tawm plaws saum nruab dab ntub ob peb vuag ob peb vuag ces ua cas ntsiag to tsis pom nws txiv los. Ua kev xav lauj thaum no. Ces tus tub txawm sawv los zaum zaum ces tsis tsaug zog ces rauv taws rauv taws rauv rauv taws nyob na. Rauv taws nyob ces nyob nyob ces kaj ntug pom kev, yeej tsis pom leej txiv thiab tus uas tij laug hlob uas yog Vaj Foom nkawd los no na. Ces lub sij hawm no ces pom kev tsis pom nkawd los ces tus tub txawm sawv los ua tau ib qho nyuag mov ces zaum ntawm mus kaum tos seb puas pom nkawd ob tug kwv tij ntawd los. Tos npaum cas los yeej tsis pom los li no na. Ces qhov no yuav mus tham txog rau qhov nkawd tuaj mus rau nraud lawm. Nkawd tuaj mus rau nraud los ces mus txog nraum chaw ces tus tij laug Vaj Foom twb hais rau tus uas kwv uas Tooj Yias tias, Kwv Tooj Yias, wb ua lawj. Tiam sis tus kwv Tooj Yias tias tsis ua lawj li, niag lig lawm ces tsam ib chim ze rau qhov uas tsiaj yuav los lawm thiab ces wb tsis ua lawj li ntag, wb cia li zaum rau ntawm tej qhov siab zog no ces wb zov xwb nyaj tsis muaj dab tsi, wb twb ob leeg lawm. Ces ob niag yeej keev mus yos ua ke ntau lawm. Ces hais txog tej kev plob kev yos ntawd los ob niag yeej tau tau luag thiab ces ob niag txawm hais tias ob tug lawm ces tsis ntshai dab tsi ces cia li zaum. Zaum tsis hais tias zaum ua ke thiab, ib leeg txawm zaum ib nyuag qhov sib nrug li ob peb nyuag daj deb no na. Niag kwv Tooj Yias txawm mus zaum rau sab tim txoj niag kab uas tsiaj los los, ho niag tij laug Vaj Foom ntawd ces nws ho zaum rau sab tim no. Sab tim no mas los ib txoj nyuag kab tsiaj los tsis tshua heev. Tab sis sab tim tus niag kwv Tooj Yias mus zaum no mas txoj niag kab tim mas kauv thiab mos lwj npua teb ces yeej los chaw du lwj lug li no na. Yeej los chaw du lwj lug li ces tsis paub hais tias xyov tsiaj los tsiaj chim twg li ntag lauj, rau qhov tias mus zaum ze rau tid ces yeej cia siab ntsoov tias yuav tau tua xwb xwb li ntag. Ces thaum no tus niag tij laug zaum tim no, tus niag kwv mus zaum rau tim txoj ncauj kab ces tsaus ntuj zus kab taws tsaus ya liab pes vog no na. Kab taws tsaus ya liab pes vog ntawd xwb ces ua cas txawm hnov tus niag uas kwv Tooj Yias ntawd ua qaj no na. Ua qaj ces npab cas pheej ua qaj nrov qawg nrov qawg tid ne, cas yawg pheej ua qaj ne, ua cas yawg mus ua qaj tas npaum li twb zov tsiaj tseem tsaug zog thiab ntshe hnub no yawg tuaj ib hnub sab sab los yuav ua cas. Ces niag tij laug Vaj Foom no txawm twb mus tsa tsa ob peb lwm ces yawg twb sawv ces aw aw no xwb na. Ces nyias rov qab los mus zaum nyias qhov chaw thiab tsis tias mus tsa laib sawv li ntawd, niag nkees nkees ces ob leeg zaum kiag ib qhov chaw xwb hos. Nyias ho rov qab los mus zaum nyias qhov chaw thiab no ces niag tij laug Vaj Foom rov los zaum tim no. Ces tsaus ntuj kiag qhov ntawd mus rau qhov ib tag hmo ces yeej ntsiag to los na. Thaum ntawd ces ua cas txias txias siab thiab koom ziag kab zaug ces tsis hnov quaj li lawm ces txawm hnov ua zib zuag zib xev zib xuav zoo nkaus li sib ntxhi chi chi chau chau ib yam li uas cov laus thaum ub tham hluas nkauj rau ntawm qhov tsev no los mas. Ces hnov tsw tsw kub hnyiab tsw tsw nyoos tas zaj tas zog, thaum no mas tej zaum yeej yog poj ntxoog lawm no raws li tus yawg Vaj Foom hais. Ces dhau plaws qhov zoo nkaus li sib ntxhi chi chi chau chau ua rau yawg Vaj Foom ib ce mas looj lawv hlias ntawd tag nrho xwb ces txawm hnov nrov dawg ces hnov tus kwv uas Tooj Yias ntawd hu ob suab tim qhov chaw tim tuaj ces yawg raj dheev tam sim ntawd. Raj dheev tam sim ntawd thaum ntawd mas yeej muaj cov teeb taws quav uas lub nyuag raj teeb hlau uas taub hau rau huam thees ntawd na, yeej muaj cov nyuag teeb ntawd ces kab cov nyuag teeb ntawd mas cig lug li xwb, cas niag teb chaws ntawd niag pos huab ces tsis pom dab tsi ces pom ua zuj zuag zuj zuag ces txawm xav tias ntshe yawg hnoos tid los yog ua cas xwb ua cas niag tij laug uas Vaj Foom ntawd tsaug zog thiab ces hnov tsis meej tsis pem thiab no na. Ces lub sij hawm no tus uas yawg Vaj Foom ntawd txawm sawv tsees mus xauj ces pom nrov zuag rau nrad ces pom daj lis ces thaum no pom nrov zuag daj lis zoo nkaus li muaj ob tug niag khiav ua ntxaij daws rau nrad zoo cov me nyuam yaus 5 6 xyoo ntawd rau nrad. Yawg mam xav kiag tias ub plaub xob vog tej zaum ntshe dab tsi ua cas rau yawg uas kwv Tooj Yias lawm lauj. Thaum no yawg mam qhau npluav yawg rab phom npoo no ib teg rau saud qis tsawv rau nrad ces mam hnov tus tsov ntawd quaj nyooj qhi qhov ntawd dua nrad ces cia li muab niag kwv uas Tooj Yias ntawd cab luag qhov ntawd rau nrad ces yawg vuag tau yawg rab phom coj los ntim tsuag tsuag tag nrho ces ncaj qha rau tim qhov niag kwv Tooj Yias zaum tshuav yawg rab nyob tid thiab yawg zuag zog yawg rab tid. Nqa kiag yawg rab tid nrog yawg rab caum ceev ceev rau nram hav zoov muaj ib qho nyuag ntab ha lias no na. Ntab ha lias ces niag tsov tab tom coj niag kwv uas Tooj Yias ntawd coj mus txog rau nram kwj ha, tsov tseem muab kwv ntab rau sab tid. Ces niag tij laug Vaj Foom ntawd cia li xuas phom teb tim no tuaj mus rau niag tsov. Niag tsov cia li ntog pem rov qab los rau hauv no muab niag kwv uas Tooj Yias ntawd tso dov sib xyaw dhev rov qab los rau hauv no ces yawg thiaj tua ob teg phom ntawd tag ces niag tsov ntawd thiaj tuag na. Ob teg phom ntawd tag ces niag tsov ntawd thiaj tuag ces thaum niag tsov ntawd tuag ces ub ntim lawv ob rab phom tag ces tsis mus xauj los yeej tsis paub ua li cas rau qhov nyob ntawd lawm ces niag tsov tuag nroo nroo ntsiag lawm ces txiav txim siab yawg thiaj mus xauj. Xauj ces ub tsov twb muab niag kwv uas Tooj Yias tom nraub qaum ntuag tag, caj dab tu tag, dam tag li lub qais tawg tag. Yawg thiaj li muab niag kwv uas Tooj Yias ntawd kwv nqa los mus rau pem chaw, qhov chaw zaum pem no ces thiaj rau lub cub tawg los los ces hmo ntawd yawg thiaj nyob kaj ntug. Kaj ntug ces yawg mam sib phoj sib phoj sib phoj muab yawg kwv uas Tooj Yias ntawd phoj los txog tom teb ces tav su na. Yawg los tshwm puag pem luag teb thiab ces tua phom kom niag tub nyob tim teb no hnov ces niag tub qw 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 ces niag tub mam mus tos xav tias ntshe nkawd tua tau nqaij ntau yuav mus tos nkawd mus txog ces ub niag hlob uas Vaj Foom ev rawv niag uas kwv Tooj Yias los yog txiv Tooj Yias ntawd xwb lauj. Tsis paub ua cas mus txog me nyuam quaj pos muag nti quaj khawm lias dai lias xwb ces ob lub sij hawm no ces tsis paub ua cas ob tug txiv tub thiaj muab tus leej txiv uas yog Tooj Yias nkawd phoj los mus rau nram tsev teb ces sib phoj sib phoj los txog rau tom zos. Los txog tom zos ces neeg twb pw ntsiag ntxhub ntuj teb tag hmo ub tom vij vawj mam los tsa niam Tooj Yias lawv ces tsa niam Tooj Yias lawv sawv ces mam ev yawg Tooj Yias los nkag rau hauv tsev ces quaj vij vag mam tsa kwv tsa tij tsa neej tsa tsav nyob rau hauv zej hauv zos tuaj txog ces mam tuaj tham tej xwm txheej teeb meem, piav tej xwm txheej teeb meem no tag rau sawv daws xwb ces twb kaj ntug ces mam muab yawg Tooj Yias coj los mus tu zam. Ces thaum muab yawg Tooj Yias coj los mus tu zam lawv ib nrab cov kwv tij yeej tsis txaus siab rau yawg Vaj Foom rau qhov tias tsis yog kwv tij koom niam yug txiv yug ib plab, yog kwv tij zej zog tij tub kwv tub thiab xwb ces lawv kuj tias, yog yawg Vaj Foom tham muaj meej npaum li ntawd no ces cia lawv tuaj mus xyuas seb puas yog yawg Vaj Foom tua lawv tus tsov tom yawg Tooj Yias ntawd tiag tiag. Ces Vaj Foom thiaj rov qab coj tsoom kwv tij sawv daws lawv tuaj mus xyuas cas tuaj txog ces yeej tua lawv tus tsov ntawd tuag tiag tiag rau nraum kwj ha tiag tiag na. Ces tuaj txog ces tus tsov ntawd tej khov phom tej plaub mas muab plhws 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 npws loo npaum nkaus yog yus plhws no na, plaub mas zeeg daj vog ces yawg Vaj Foom mam tham tej teeb meem ntawd rau sawv daws. Tham tej teeb meem rau sawv daws lawv tias, ub, yog li ntawd mas li cas los li li lauj. Tus tsov ntawd mas yeej tsum muaj poj ntxoog xwb xwb lub sij hawm ntawd thiaj los mus ntxhi chis chis chaus chaus rau yawg Vaj Foom hnov li ntawd ces lawv thiaj muab yawg Tooj Yias ntawd pam tsuag tsuag tau muaj ob hnub peb hnub xwb ub mas tos heev tiag tiag tsaus ntuj zus xwb ces qab vag tsib taug ces yeej ub tom twb ncaug ntsees npaum tom nplog rau xwb no na. Ces txij qhov ntawd los mus na ces muab yawg Tooj Yias coj mus tshwm tshav tag, tshwm tshav tag nrho ntawd tsis ntev xwb na, tshwm tshav tag tsis ntev xwb ces mus rau tim yawg Tooj Yias ntxa mus txog tid ces ub, hneev tsov ces yeej nyob nyob txaij vog rau ntawm yawg Tooj Yias tej ntug ntxa tej ntug kev tej ntawd, cov laus thaum ub mas lawv faus tuag lawv faus ze ze ntug kev thiab xwb ne. Ces lawv thiaj paub tias ub, txawm li cas los li tej zaum ntshe yawg Tooj Yias mus ua tsov li lawm thiab lauj, rau qhov tsov tom Tooj Yias ces ntshe yawg Tooj Yias mus ua tsov lawm. Ces ua ua tom qab ntawd ces sawv daws mam paub tseeb qhov yawg Tooj Yias mus ua tsov no mas yawg Tooj Yias los hais rau yawg Tooj Yias tus txiv hlob uas thaum nkawd sawv kev tuaj mus ntawd. Es ev taws los ntsib nkawd ntawd los hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias, ub hlob lauj, kuv pais ces kuv mus ua lawv txiv yawg lawm na, kuv mus ua lawv txiv yawg lawm. Nej txhob quaj quaj, nej txhob nrhiav kuv lawm, kuv nyob tim lub roob tid na, kuv nyob lub roob zoo dub dub tid na. Nej tuaj rau tid mas nej yuav tsum hais kuv, yog nej tsis hais kuv mas tuaj tsis tau na, kuv ua tswv kuv nyob rau tid lawm. Txawm los hais li no rau tus hlob ntawd tag ces tus hlob ntawd thiaj muab piav piav rau lawv cov kwv tij sawv daws. Ces lawv kuj tsis tshua ntseeg thiab, lawv kuj tias niag hlob ntawd tej zaum kuj dag thiab xwb. Ces tom qab no lawv thiaj cab lawv cov nyuj cov twm coj mus tso rau tid ces tsov tom heev heev tas zog, lawv mus caw phom kuj tsis nrov, caw meej kuj tsis nrov. Tus twg uas tom noj ib pluag tag yog lawv mus caw phom caw meej los ces tsis los li lawm. Ho yog tus twg uas tsis muaj neeg twg pom no ces yeej los noj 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 coom lwj tag tsw lwj ntxiag los yeej tseem los noj li no na. Ces lawv thiaj paub tias, o, li cas los ntshe yog yawg Tooj Yias lawm tiag lauj. Sib ua sib ua tom qab ces lub zej lub zos ntawd ces o, dab tso coob lauj. Cov neeg txim txiaj zus xwb ces nyob nyob ces tuag tug, nyob nyob cia li ua nkham nyooj qhi hauv txaj xwb lauj, cov txiv neej cov txim txiaj. Ho cov poj niam uas yog hais tias txawj txawj kwv txhiaj ntawd xwb ces tsis dim li ntag lauj. Ib xyoo mas yuav tsum los coj txog ib tug ob tug cia li sawv nyoos mus ua tsov li peb Hmoob hais li lawm los muaj li, ua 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 tej tus niag lawm nyoos cia li ploj, ua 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 tej tus niag ces cia li tuag ua nkham rees txhav qhi cuag nkaus li tus niag uas liab es koj muab tua txhav txhav koj muab tso ua nkham qees sawv ntsug ntawd yeej xyab tsis yiag li no na. Mas qhov no kuj yog ib qho kev tshwm sim los yog ib txoj dab neeg uas yog tau tshwm sim rau lawv tej niam tej txiv lawv pab Hmoob cuab Hmoob ntawm no. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom mloog cov niam cov txiv sawv daws, tej qhov kev tshwm xeej txawv txawv tshwm sim li no ces peb tej niam tej txiv lawv yeej keev raug los mus. Tsis tas li ntawd lawv yeej keev ntsib tej xwm txheej txawv txawv li no los mus ua ntu zus vim peb tej niam tej txiv lub caij lub nyoog ntawd yeej nyob rau plawv zoov plawv tsuag muaj dab muaj tsov muaj ntxoog. Ces lub caij nyoog ntawd poj ntxoog dab tso tswv xyas los yeej tseem coob sib txuas tau lus, ces thiaj muaj cov teeb meem kev tshwm sim zoo li no txawv txawv li no. Ces thaum lawv ua neeb ua yaig ua dab tsi los ua tsis tau, ua dab tsi los ua tsis yeej ces lawv mam khiav ntawm lawv lub zos Txuas Zeb ntawm no, tawm los mus nyob rau puag tom lawv lub zos uas Tiaj Dawm Pos no na, los nyob rau tom Tiaj Dawm Pos tom no ces los nrog cov neej tsa Hmoob Lis thiab Hmoob Vwj nyob rau tom zos Tiaj Dawm Pos tom no. Thaum los mus nyob sib txuas xyaw mab xyaw suav xyaw neej xyaw tsav li no ces kuj ua rau lawv cuab kwv tij ntawd tsis muaj qhov ploj tuag muaj kev tshwm sim ntxiv lawm. Es nyob li txoj no ces kuv kuj muab tham coj los xaus li no xwb, qee qhov tej zaum kuv kuj muab tham tsis tag ib yam li tus yawm txiv los yog tus yawg laus uas yog nws tham thiab nws piav los vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv tsoom mloog sawv daws, nej kuj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb kuj mam sib ntsib nyob rau sij hawm txoj dab neeg tshiab tom ntej no. Kuj zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov niam cov txiv cov FC txhua leej txhua tus uas nej los koom thiab mloog kuv tham thiab piav dab neeg ua ke nyob rau lub sij hawm caij nyoog kuv los tham thiab piav no. Nyob zoo.